Witam serdecznie, nazywam się Aleksander Charecki, prowadzę Akademię Medycyny Regeneracyjnej w Rosji. Wcześniej otworzył więcej jak 10 lat już w Polsce, w mieście Свободицы. Teraz kieruje tej akademią już drugi rok syn, też Aleksander Charecki. Za czas praktyki bardzo dużo było różnych takich sytuacji z różnymi chorobami i mam dużo doświadczenia w różnych chorobach nieuleczalnych, genetycznych i spróbowali uzdrawiać людей, которые фактично были на остатнем ратунку, даже не рушили ни jednym paluszkiem, w takim stanie, w którym nie przyjmuje ni jeden szpital. Także mamy dużo różnych doświadczeń i wyniki z tego doświadczenia i tu metodu, sposób uzdrowienia, który my używamy, ten sposób faktycznie uniwersalny na dzień dzisiejszy i sprawdzony. Ja bym tak powiedział, że on faktycznie nie ma przeciwwskazań. Faktycznie nie ma. Ale jest jakby przeciwwskazanie przy tych sytuacjach, o których ja później będę mówić, kiedy uzdrowienie nie daje dużego efektu, tego, którego ja chciałby. No, na przykład taki просто taka rzecz, na przykład ja nie przyjmuję palących. Chociaż u mnie byli palący, byli dla nich niesamowite efekty, ale ja nie widzę tego efektu, którego ja bym chciał. Którego ja żądаю. Mnie nie interesuje pieniądze, mnie nie interesuje zarabiać na tym, żeby uzdrawiać człowieka i nie widzieć w jego oczach radości, chęci na to, co my robimy i wdzięczności, rozumiecie, nie? Ja chciałbym, żeby ta energia, którą ja przekazuję, żeby ona wracała, a nie znikała gdzieś tam, żeby człowiek nie zauważył to, co my robimy. Także тут wiele takich przeciwwskazań, których jakby oni są, na samej sprawie my przyjmowali przy tych dolegliwościach i wiele ludzi. Ale ja by nie chciał, żeby ludzie zwracались z takimi dolegliwościami, albo jeżeli kto zwracaється, to był wyjątkiem, a nie normą, rozumiecie, nie? Jeżeli wiele ludzi otwieraють нашу stronę albo patrzą na nasze filmy i oglądają informację, jakie jest wskazanie, na co działa bardzo dobrze nasz sposób uzdrowienia. Ja by powiedział, że mało my dajemy taką informację od czego, bo jest na świecie, mówię 2000, na dzień dzisiejszy ja liczę około 5000 różnych diagnozów. Opisać każdy diagnoz, jak on działa, w jakim stopniu i w całości działa czy nie, ja liczę, że to było pomyłką dużej, po pierwsze, po tym, że ja powiem wam tak, każda choroba ma свою индивидуальную причину. И нема możliwości powiedzieć z tej samej chorobой każdemu człowieku, co będzie. Na przykład u mnie był facet z zanikiem mięśni, który był w całości nie mógł chodzić, nie mógł даже ruszyć paluszkami nóg i dawali tylko 2 miesiące życia, a on na 37 dzień sieł na samochód, na swój samochód i pojechał 3400 kilometrów w Rosję sam samodzielnie, bez nikogo. Także jest taka sytuacja i z takim samym diagnozem to tylko wyjechała od mnie dziewczyna,
з Хабаровска, то з Росії, і было у меня 2 турнуса по 2 месяца, и она забачила эффект только, ну, можно powiedzieć, за 2 тижні до выезду. Видите, какая разница? Было 2 турнуса по 2 месяца, и забачила эффект только на другий турнус за 2 тижні до выезду. Także to, co ja mówię, że jest efekty, jest dużo chorób, z którymi można coś walczyć, ale to nie oznacza, że u każdego człowieka będzie taki sam scenariusz, jak był u innych. U każdego człowieka jest inne przyczyny, i duchowe, i fizyczne. Nieważne, że u niektórych ludzi jest bardzo dobry stan fizyczny, ale jest bardzo duże problemy duchowe. I to jest kłopot. Także tu trzeba zrozumieć, co wy chcecie. Ja nie będę dokładnie mówić, jak opisane w przeciwwskazaniach u mnie na stronie w Akademii. I wy powinni sami zobaczyć to wszystko swoimi oczami i przeanalizować każde słowo, co tam napisane. Ja będę dawał tylko komentarze tego, co tam napisane. Także jeżeli wy nie zobaczyli, nie znaleźli nigdzie informację o tym, co wy, czym wy chorujecie, jakie u was dolegliwości, i myślicie, że my tego nie uzdrawiamy albo coś innego, to możecie zwrócić do przeciwwskazań. Jak wy zobaczycie przeciwwskazanie i tam nie znajdziecie swojej problemy, z której my tam podajemy informację, że to nie bardzo będzie duży efekt od tych działań, no to możecie wtedy zwrócić na to, żeby załatwić jakikolwiek turnus, który wam będzie pasował zgodnie z waszymi możliwościami. Ja nikogo nie namawiаю uzdrawiаться u nas. Odwrotnie. Kto mnie zna, ja wiele ludzi specjalnie odmawiаю. Человек повинен zdecydować даже не до 99%, а на wszystkich 150%, żeby uzdrawiаться u nas. Jeżeli człowiek myśli, że on chce albo nie chce, albo jak tam, no to nie ma sensu. Człowiek powinien chcieć i brać nas tak za ręce i просим, żeby uzdrowili, rozumiecie, nie? A nie tak, że ty uzdrowisz, nie uzdrowisz, co tam będzie, czy nie będzie, a jak, a kiedy, co. To nie ma sensu. To człowiek, który nie wierzy w nic i chce tylko eksperymenty robić, które on robił przez całe życie. Ja daję tak dużo porad różnych na samouzdrowienie, że każdy człowiek, jak nie leniwy, to może znaleźć informację i uzdrowiаться sam. Człowiek przyzwyczaił się, żeby jemu pchali w pupu zaścieki, do buzi dawali jemu tabletki, a sam nic nie chce robić. W tym sensie to, co dzieje się u nas, to nie do końca tak. To w szpitalu może być tak. A u nas i tak, i tak. Wiele robimy my, a wiele człowiek powinien robić sam. Co trzeba zrobić, żeby uzdrawiаться? Trzeba samemu używać tam zioła dodatkowo, samemu gdzieś tam robić jakiekolwiek jeszcze lewatywy, albo z pomocą, albo sam. Trzeba pilnować wszystkie zabiegi. To wiele. Także ja wam powiem tak. Jest bardzo skuteczny, uniwersalny sposób, ale żeby on był skuteczny naprawdę, to trzeba coś robić.
Także, jeżeli вы не znaleźli w wskazaniach swojej choroby, to zobaczcie przeciwwskazania. Jeżeli w przeciwwskazaniach wszystko pasuje, to możecie zwrócić się do nas, do Akademii i zobaczyć informację, co wy chcecie. Także wieloletnia praktyka, doświadczenie, zastosowanie nasze uniwersalne dla wszystkich chorób kompleksowego sposobu uzdrowienia, odmladzania i przywrócenia możliwości rezerwnych funkcji organizmu człowieka, to jest zapatentowane. W Rosji ten sposób uzdrowienia, skuteczność jego sprawdzona wiele lat i na dzień dzisiejszy no, nie ma takiej możliwości gdzieś znaleźć, ja liczę, takiej pomocy. Dużo ludzi liczyć, że może to droga albo coś. Ja wam powiem tak, na dzień dzisiejszy jest rodzaje takich zaników mięśni, ja by powiedział tak w dwóch słowach, które w Stanach uzdrawiają, jakby tam dają zaszczeki, tylko zaszczeki, bez żadnej gwarancji, bez niczego, i ніхто nie potwierdził, że jest jakiekolwiek efekty stałe albo coś, kosztuje $2,5 miliona. My robimy, można powiedzieć, z większej, 100% z większej skutecznością, z możliwością, nie powiedział gwarancji, a z większej, można powiedzieć, skutecznością to wszystko. I dużo, dużo taniej. Także тут. W pierwszej kolejności ja by chciał, żeby każdy człowiek, który chce uzdrowiać, w pierwszej kolejności, żeby on przeczytał nasze przeciwwskazania. I w tych przeciwwskazaniach jest taka rzecz, kiedy człowiek przyjeżdżał wcześniej do nas, wiele ludzi byli pod wpływem osób, które mieli wpływ taki na psychiku, albo oni opiekowali się tymi osobami, albo kontaktowali, to byli członki rodziny, albo kolegi, albo ktoś z pracy. Ten, kto ma faktycznie wpływ na umysł człowieka. Ten, kto programuje його, kto radzi i kogo ta osoba słucha. I ja by nie chciał w ogóle przyjmować osób, które sami nie wierzą w to, co my robimy, или jest pod wpływem osób, które im nie radzą tego. Co by człowiek później nie robił, jakby on u nas nie uzdrowiał się, nie ma sensu uzdrawiać człowieka, którego będą odmawiali, któremu codziennie będą mówić, co ty robisz, dupok ty, do kogo ty pojechał, tam wszystkie oszusty i wszystkie takie rzeczy. Jeżeli człowiek to będzie słuchał, żadnego efektu nie będzie. Organizm ludzi tak stworzony, że człowiek, kiedy odbiera taką negatywną informację, nic nie działa. Uzdrowić człowieka może tylko i on sam. Ja nic nie mogę potrafić zrobić na siłę. Tylko sam człowiek może uzdrowić siebie, ja tylko jest do pomocy. Ja, moi pracownicy i nic więcej. Я не могу влезть в вашу душу, я не могу влезть в ваше тело. Я только могу поделать хвилево, żeby uruchomić jakiekolwiek funkcje. A jak ja mogę uruchomić w środku was, jeśli wy tego nie chcecie? Jeżeli ja wam daję telefon, to wy go bierzecie, czy nie? Jak wy wzięli, to on wasz. Tak samo ze zdrowiem. Ja mogę wam dać coś. Ale wy jak tego nie bierzecie, jak wam namawiają, że tego nie można wziąć, to nie ma sensu. Tak samo my nie możemy wziąć koniecznie teraz osób, które znajdują się w ciężkim stanie. W stanie gorączki,
який-кольвік кровоток, отверті рани, декомпенсація плуц, невидальність плуц, невидальність кренження, 4 ступінь, невидальність нирок, 4 ступінь, хвороби онкологічні на останнім ступені ратунку, ну, прzepraszam, ми не боги теж, ну. Также есть проблем с новотворами, только даже часами 4 ступень. Як до mnie zwracались, то я mam takie zdolności też zdiagnozować, to jest tak samo, jeżeli ja jest bioenergoterapeutem, to ja wiele odczuwаю, co dzieje się w organizmie i w jakim stopniu. Даже wam powiem, że bardzo dobrze zbadać даже różnicę w nowotworach, czy to jest złośliwy, czy nie. Jest wiele guzów, które jest człowiek, oni tam badają i robią biopsji, po których już ciężko w ogóle uzdrawiać. Ja wcześniej даже nie przyjmował, pisał, że nie będę przyjmował po biopsjach, bo jeżeli jest jakakolwiek infekcja w guzie, to ona idzie na całe ciało, ten guz w 100% idzie stan zapalny. Jeżeli on był zwykły kawałek mięsa, który tam wyprodukował się, to później po biopsjach to już faktycznie możliwość, że to będzie nowotwór złośliwy, zwiększa się wielokrotnie. Także z tym jest problem. I na przykład, jak to даже sprawdzić może każdy człowiek, przykładaється ręka i człowiek czuje, czy to od tego guza idzie ciepło, czy to zimno. Naturalnie, от jak już przykładasz rękę, jak idzie ciepło, każdy onkolog powinien wcześniej był szkolić, że nowotwory złośliwe tylko pobierają ciepło. I w tym miejscu naturalnie, jak od lodówki idzie taki mróz. A jak w tym miejscu, gdzie jest nowotwór, ciało ciepłe, no to spokojnie, nie ma o czym martwić, to normalne, żywe komórki i nie ma co даже badać, to złośliwe czy nie. I wiele różnych takich metod sprawdzenia punktami, sprawdzenia różnymi rzeczami takimi. Jest wiele guzów, które jest niezłośliwe, a teraz wszystko, tak samo jak koronawirus, tak samo jak inne choroby, człowieku za co płacą, no to on to leczy. Jeżeli u kogo teraz na przykład wcześniej do koronawirusa byli problemy z płucami, to wszystkich kierowali do onkologa. Wcześniej robili zdjęcia, tam mówili, że to jest jakiekolwiek tam ciemne piętna na prześwietleniu i to jest, trzeba leczyć jak zapalenie płuc. Wcześniej to byli nowotwory do koronawirusa. Teraz wszystko to koronawirus, jak on skończyться, to znowu będzie problem z nowotworami. Zobaczycie, że ja mam rację. Także diagnoza na dzień dzisiejszy to polityka. Co zainteresowała finansowo, to i leczyć. I w tym stopniu i tak to nazywają. Także ja wam powiedział na to. Dalej, po niewydolności nerek. Liczę, że w naszych warunkach można spokojnie uzdrawiać ludzi, którzy mają niewydolność nerek i zregenerować spokojnie nerki bez wymiany, bez operacji. Także to jest możliwe. Ale w czasie uzdrowienia człowiek i tak potrzebuje dializu. W związku z tym, że na przykład w Свободицах nie ma dializu, w Rosji tu jest, jeszcze nie wiem, obok mnie, prawie 500 metrów ode mnie jest punkt dializa. Jeszcze nie rozmawiał, jakie tam warunki i co. Można to wszystko pospróbować. A w Polsce byli u mnie pacjenty, даже
babcia 86 lat, która робила дыаліз і już 3 lata, ona odstawiła jego, przyjechała do mnie i my uratowali jej życie i na długo. Także przez rok faktycznie ona była z nerkami 100% zdrowa. Także my zregenerowali te nerki. Ale przyjeżdżali do mnie jeszcze inne ludzie, którzy faktycznie nie mieli wydawania mocy i w związku z tym potrzebowali dializ na 100% w ten czas uzdrowienia. To też można wszystko naprawiać, ale na to długo czasu i mnie nie udawało naprawić po jednej przyczynie. Bo lekarzy, do których ona jeździła na dializ, я отверто молю, żeby oni послухали mnie, kto oni jest. Oni jest mordercami na 100%. Wy mordercy. Я chciałbym, żeby послухали mnie o tym, co ja mówię. Bo pacjenty, którzy jeździli na dializ, to było u mnie kilka pacjentów, później ja przestał ich brać, bo oni przyjeżdżali i wszystkie płakali cały dzień po tym dializie, bo im mówili cały czas o tym, że wy durni, debili, że wy, co wy robicie, po co wy uzdrawiaєтесь, nic wam nie pomoże. I żeby oni powiedzieli to jeden raz, a to z każdym razem, z każdym dniem to samo było. Specjalnie, żeby człowiek nie uzdrowił się, żeby udowodnić, że tego nie istnieje. Także ja chciałbym, żeby wy zobaczyli moje oczy, żeby wy, ten, kto robił ten dializ tym ludziom, ja myślę, że te ludzie już nie żyją, których ja przywoził, bo wymiana nerek to taka rzecz, nie można nie doczekać tej operacji, a wy nie dali ludziom szansów, nie dali możliwości na to, żeby człowiek uzdrowił się. Po co wam to chodzi, żeby człowiek nie uzdrowił się? Po co wy? Ja myślę, że jest karma i chciałbym też zobaczyć wasze oczy i posłuchać, co zrobiłось z waszej rodziną w tym samym stopniu, jak wy nie dawali ludziom uzdrowiаться. Dla mnie to była katastrofa. Ja sam przebywał w takim, nie wiem, taka była złość, nienawiść na tych ludzi, którzy to robili. Chociaż nie można tego było robić, zlicy, ale i dzwonił, i mówił, i prosił, i nic. Rozumiecie, nie? Także można uzdrawiać i naprawiać людей na ostatnim, można powiedzieć, ratunku, bez operacji, które trzeba, wymiana organów, nie tylko nyrek, i płucy, i serce, wszystko można zregenerować. Ale dla tego, żeby zregenerować, trzeba, żeby wspólnie i lekarze, i rodzina wspierali to, chcieli, marzyli, żądali, ale nie niszczyli ludzi, nie zabijali duchowo. To dla mnie była katastrofa, i potem ja już przestał przejmować. Ja ж mówię, w Rosji tu jest jakby możliwość z dializem. Nie wiem, jeszcze nie brał ni jednego pacjenta, nie wiem, czy jakie warunki. Także jeżeli kto będzie, możemy spróbować. No w Polsce tego robić nie będę, bo nie ma tam ni jednej osoby, kto robi dializ, albo trzeba kupować samemu te narzędzia i brać pracowników, którzy by to robili, albo nie wiem, ja już mówię, to katastrofa. A tyle ludzi, którzy potrzebują wymiany nerek, a można to wszystko regenerować. Takie jest problemy życiowe i nic тут nie poradzisz. Nie możemy przyjmować też w ośrodkach ludzi, którzy posiadają chorobami zakaźnymi albo które przekazują chorób takich wenerycznych. Także z wieloletniego doświadczenia można powiedzieć, były takie sytuacje, kiedy my nie sprawdzali, nie robili badania medyczne i ludzie przyjeżdżali
з ciężkimi даже chorobami i wenerycznymi i my ich uzdrawiali. Ale teraz nie chcieli tego robić, bo no, jest przepisy i to wszystko trzeba robić osobno. Także jest wiele chorób, z którymi trzeba robić osobno od innych, bo no, jest taka problema, że jest i pracowniki, jest i pacjenty inne, i nie chciałoby, żeby ktoś zakaził się w ten sam czas. Także тут jest z tym problem. I jeszcze jest bardzo ciężki stan, też nie możemy przyjmować przy tych sytuacjach, kiedy człowiek przyjeżdża i potrzebuje albo даже chwilowo, albo często jakiekolwiek problemy. U nas nie ma wydziału reanimacji i w związku z tym no, nie ma możliwości przyjmować bardzo ciężkich chorych. Nie przyjmujemy na uzdrowienie po chemioterapii, po radioterapii i używanie trucizn pochodzących roślinnych. Dożylne używanie witaminy C lub nadtlenkiem wodoru. Co to oznacza? Te terapii, oni faktycznie zabijaють bardzo dużo komórek w organizmie. I uzdrowić organ jakikolwiek, 1, 2, tam 3, to można powiedzieć даже pigułka. A jeżeli uzdrawiać cały organizm od włosów do pięt, po chemioterapii, po radioterapii, to co zniszczone, po używaniu jadów, truciznów jakichkolwiek, to wiele ludzi przyjeżdżało do mnie, nie ciężko mówić o tym, w jakim stanie i co oni używali. Faktycznie oni sami siebie zamordowali. A później chcieli porady, chcieli, żeby ja coś zrobił. Przepraszam, ale ja nie Bóg. Dla mnie czasami było cudo, że człowiek przyjeżdżał do mnie po używaniu takich mocnych trucizn i to, co on żył, dla mnie było zaskoczenie szokiem. Ale ja nie miał żadnej możliwości pomóc człowieku. Także przed używaniem takich rzeczy, jak chemioterapia, radioterapia albo trucizny roślinne, witaminy C dożylne albo jakiekolwiek tam woda utleniona albo coś takiego, to ciężki temat. Jest wiele dobrych, skutecznych metod, jak даже ja wczoraj wam mówił o tym, że zwykłe świerki dają tyle zdrowia, których вы даже не подозреваете. Żadna roślina nie polega takimi właściwościami zdrowotnymi, jak na przykład даже świerk. Tylko trzeba używać prawidłowo i tego niewiele pokupisz w aptece albo w sklepie, to trzeba zrobić samemu. A samemu robić nie chcesz się. No a później, jak już za późno, no to niestety. Także w takich sytuacjach, kiedy ktoś już używał przy jakichkolwiek nowotorach, chemioterapii, radioterapii, ja wcześniej даже nie chciał rozmawiać. Ale teraz no, czas idzie i bardzo dużo ludzi no tak prosić, żeby coś zrobił, coś pomógł, coś poradził. Ja wam powiem tak, że jest 6-13-dniowe kuracje, przy których ja даже nie chcę dawać nazwy, że to jest kuracja regeneracji, albo odmłodzenia, albo uzdrowienia. To jest kuracja jakby tylko oczyszczanie. Do 13 dni to jest takie efekty uzdrawiające, ale takie za małe. Ale oczyszczanie organizmu, wiadomo sprawa, że coś jest. Oczyszczanie wątroby, oczyszczanie narządów, uruchomienie jakichkolwiek funkcji. Także na takie małe kuracje może człowiek przyjechać z tymi dolegliwościami, albo możliwe, w zależności od stanu, zrobić jakiekolwiek indywidualne ustalenie kuracji. Tam specjalnie można
зробити якісь курації для кожного пацієнта в агулі. Также тут ciężko jeszcze uzdrawiać pacjentów, którzy powkładali sobie rozruszniki serca albo jakiekolwiek przewodniki dla serca, kardiologiczne elektrostymulatory albo coś takiego. W związku z tym niemożliwe będzie używać niektórych naszych metod i efekt będzie troszeczkę mniejszy. Także uzdrowienie jest możliwe z tym, ale to indywidualne takie też dobrane kuracje, które można było zobaczyć w trakcie rozmowy i zdecydować się na coś tam innego zamiast tego, co u nas jest. Najlepiej by ja radził, możliwe przy takich sytuacjach, w ogóle przy ciężkich stanach, przy ciężkich chorobach, przy stałych chorobach, to dwumiesięczna kuracja. To najlepsze z tych wszystkich, to co ja widział efekty, to najlepsze co jest na dzień dzisiejszy. Minimalnie 2 miesiące, można i więcej, ale organizm już pierwszy raz nie może przebywać człowiek w innych miastach, w innych warunkach, także ciężko psychicznie. A do 2 miesięcy jeszcze człowiek może spokojnie radzić w ośrodku. Tak samo my jakby nie przyjmujemy ludzi, którzy palący, którzy używają alkohol, narkotyki. Chociaż powiem, że u mnie była sytuacja, kiedy człowiek nie narkoman, a człowiek, który używał narkotyki w związku z chorobą, tak szybko i niewidocznie człowiek był odzwyczajony od używania narkotyków, że wszyscy byli w szoku. I ja powiem, że najlepsze metody odzwyczajenia od narkotyków faktycznie, ja myślę, nie istnieje. Ale to inny temat i nie chcielibyśmy uzdrawiać to wszystko jakby ze wszystkimi, to osoby powinny też przebywać w specjalnych warunkach, które trzeba robić specjalnie. Także takich indywidualnie dobranych kuracjach trzeba też z takimi pacjentami pracować. A palenie, ja wam powiem znowu, ono nie daje możliwości do końca uzdrawiać ludzi tak, jak mnie chcielibyśmy, i to związane z tym, że człowiek, kiedy pali, nie produkuje nikotyn w swoim organizmie, kiedy nie produkuje nikotyn, nie produkuje wiele innych hormonów związanych ze zdrowiem człowieka i nie można go uzdrowić do końca tak, jak zwykłego, normalnego, niepalącego człowieka. Także тут trzeba pamiętać o tym, jak człowiek pali, to faktycznie jest samozabójca, a palić albo pije alkohol, albo używaje narkotyki świadomie, no to samozabójstwo, a leczyć samozabójstwo, no jaki sens? Człowiek świadomo to wszystko używa i nie ma co mówić o tym, że on to nie choroba, to uzależnienie samego siebie. Uzależnienie to jest chęć. To chcesz, no to palisz, no to już. No. Nie chcesz, rzucił i już. Także tu wiele różnych zdań, u mnie to takie zdanie. Wiele ludzi do tego czasu, kiedy człowiek wcześniej uzdrawiał się w innych warunkach, sam gdzieś w domu, inni lekarze, inni uzdrowiciele coś radzili. I dużo ludzi robili nad sobą eksperymenty z różnymi dietami, suplementy diet, dużo metod samouzdrowienia używali i
ті методи і поради, і ті ліки, лікарі теж давали дуже ліків у хворобах невилічальних, то конечні фактично. Цілий час чоловік під впливом якихось сродків хімічних. Także bardzo ciężki temat z tymi lekami, z tym odstawieniem i albo wspólnym działaniu. Ja wam powiem tak, ja nie mogę dać wam przepis, co trzeba używać do końca. Czy używać te stare wasze suplementy albo ліки, чи вони лончаться з нашими способами уздоровлення, методами пощегульними, чи буде конфлікт. Нема і не збадана, ніколи не буде збадана даже такої ситуації, бо кожен чоловік має інші долегливості, і навіть коли бадають ліки на ефект їх уживання, то wiele людей, наприклад, uzdrowiaється, wiele людям то не дає жодного ефекту, а некоторым jeszcze więcej szkodzi zdrowie, czym ono było, a niektórzy даже umирають. Także dla mnie przyjmowanie albo odrzucenie jakichkolwiek leków to najgorsza sytuacja w życiu, którą ja mam. И powiem, że każdy człowiek powinien odczuć to sam i zrobić to sam. I wziąć na siebie odpowiedzialność za to, co wy robicie. Czy wy przyjmujecie leki, czy wy ich odrzucacie, czy wy przyjmujecie zioła, czy wy ich nie przyjmujecie, czy używacie dietę, czy nie. W naszych warunkach faktycznie nie ma diet, które my by radzili. Ja liczę, główna dieta na świecie to człowiek, żeby używał wyżywienia, to, które on chce. Jeżeli człowiek chce jabłka, no on powinien zjeść jabłka. Chce ziemniaki, no powinien zjeść ziemniaki. Chce mięso, i on koniecznie powinien zjeść mięso. Dzisiaj brakuje jakichkolwiek elementów i organizm to potrzebuje, i on żąda, i on chce. I to koniecznie trzeba użyć. A jeżeli ktoś tam przez 5000 kilometrów, jakikolwiek tam znajomy mówi, że nie można tego jeść, tego co chcesz. A skąd on to wie? Co on, jasnowidca? Co on, lekarz? I on wlez w wasz organizm i wie, co u was tam brakuje? To wszystko bzdury. Także człowiek powinien jeść to, co on chce. I na przykład u nas w Akademii jest złota, można powiedzieć, dieta. Faktycznie my gotujemy wszystkim jednakowo. Нормальную домовую, можно powiedzieć, такое выживение человек достає. Дуже калорійне, бо чоловік тратить дуже калорій на забігах, плюс ще левативи, і він є, а пізніше леватива wszystko випакує, він є, знову випакує. Takže треба їсти калорії, а не коли чоловік робить левативу і гладувку, левативу, гладувку, левативу, гладувку, що буде? Труп буде. Зрозуміли, не? Także trzeba jeść i uzdrowiаться, a nie oszczędzać albo jeść to, co nie chcecie. Zrozumieli, tak? Idziemy dalej. Także każda dieta to jest ograniczenie w posiłku i uzdrowienie, регенерація неможливо при тих warunках. Можна жити з дієтами, але вилечити себе, хто стосує якісь дієти, я лічу, то неможливо. І скутечність uzdrowienia będzie mniejsza przy różnych takich dietach. Chciałbym zastanowić się jeszcze na
негативних таких różnych татуажах, демонічних, магічних і характеру негативним. Co jest tatuaż? Wiele ludzi wierzy w to, że jest obrazy, na przykład w kościołach, że one jest lecznicze. Człowiek przychodzi, przytulaється, modlиться і dostaje uzdrowienie. No, ja liczę, że w tym jest dużo sensu, jest prawdy i to tak działa. Kiedyś powiem naprawdę, jak to działa. A że to działa, to ja pewny na 100%. No, zobaczcie, jeżeli wy przychodzicie do kościoła, obraz uzdrawia. Na obrazie namalowana bardzo fajna kobieta z dzieckiem, na przykład. Jak ich nazywają, sami podejrzewajcie. Albo ktoś tam na krzyżu, no, sami wiedziecie. No to osoby takie święte, które no, dla ludzi nic nie zrobili złego, posiadają dobre, pozytywne energii, ja bym tak powiedział. A jakby tam na obrazie była namalowana czaszka w kościele, wy б modlились na to. Помогло б вам то? А zobaczcie, ile ludzi namalowali na sobie takich rzeczy, o których tak aż straszno na to patrzeć. A ten strach oni wbili w siebie. Te czaszki, te złość, nienawiść, mrak takich. I tego nie pozbawisz. To oni wpuścili w siebie, kiedy wy przychodzicie do kościoła, kiedy wy przychodzicie do świętych miejsc, to wy przyjmujecie to. Wam to przyjemne, wam to podoba i na was to działa pozytywnie. A jak wy na siebie wpuścili, można powiedzieć, szatana, jak można uzdrawiać, kiedy człowiek jest pod wpływem sił? Wy myślicie, że to bzdurka? Nie. To klejmo, to pieczątka. Pieczątka jaka? Jakby tam był obraz Jezusa, no to dobrze na ciele, ja liczę. Jak obraz jakiej dziewczyny, której kochasz, no to też może być. Obraz jakiego kwiatka, który jest pozytywnym, no to też może być. A tego, co jest negatywne. Ja nie просто mówię, mnie byli pacjenci, którzy byli namalowani z takimi rzeczami negatywnymi. Zero szans. I ich choroby faktycznie, kiedy rozmawiasz, rozpoczęliś po tym, jak oni na siebie понакладали tych tatuaży. Także тут я в ogóle nie przyjmuję nikogo z takimi rzeczami. Trzeba albo zlikwidować te tatuaże, albo na nich понакладać bardzo dobre, przyjemne. Inaczej to marna praca. A ja nie chcę pracować, żeby psuć sobie reputację. Rozumiecie, nie? Tak samo my nie przyjmujemy i nie chcemy przyjmować ludzi, którzy nie wierzą w istnienie sił wyższych. Lub osoby, które znajdują się pod wpływem sił zła. Co to jest? Tak samo jak tatuaże, to człowiek jest pod siłami negatywnymi tatuażami, jest pod siłami zła. Jest człowiek złośliwy,
Jest człowiek, któremu wszystko nie podoba, który na dzień dzisiejszy, można powiedzieć, даже tych ludzi, którzy zastraszeni, którzy nienawidzą nikogo, nie przepraszają, który jest pod wpływem gniewa. Люди ленивые, которые не хотели nic robić. Także dużo jest kategorii ludzi, które niewiele można pomóc im. Tak samo ja by nie chciał przyjmować czarodziejów, czarowników, szamanów, wróżek, jasnowidzów, даже psychologów. I wcześniej даже mówił, niewiele mogą przyjmować lekarzy, bo oni i tak zaprogramowani, że to im nie pomoże. Tak samo i te kategorie, to co ja powiedział, te same magi, szamany i wróżki, jasnowicy, oni liczą siebie wyżej wszystkich innych. I uzdrowić takich ludzi no nie ma sensu. Jeżeli wy takie rozumne, no to uzdrawiajcie sami. Jeżeli wy liczycie, że wy можете potrafić radzić innym, no to uzdrawiajcie sami. Jak nie możecie uzdrowić samim, no to nie liczycie siebie, że wy coś robicie dla innych. Или spróbował takich ludzi leczyć, no to co, oni przychodzą do mnie i liczą siebie Bogiem, a ja nikt. No po co uzdrawiać ludzi, które tak wysoko siebie liczyć, no po co wtedy przyjeżdżacie za pomocą. Takie rzeczy. Dużo ludzi zwracają do mnie, a teraz będzie jeszcze więcej, dlaczego ja chciałbym zastanowić, które takie osoby z chorobami takimi psychicznymi, somatycznymi, wykończonymi psychicznie, także strach, psychoza, psychopatia, schizofrenia. Na dzień dzisiejszy po tej sytuacji z koronawirusem to w ogóle będzie katastrofa. Te ludzie, które chcieliby uzdrawiаться od tej choroby z takimi dolegliwościami, ja powiedziałby, że ich w całości nie będzie. To 1-2%, które chcieliby, które jest pod wpływem strachu, psychozy, psychopatii, schizofrenii, to osoby, które należą faktycznie do innych sił i oni pod wpływem takich sił, które nie dają człowieku uzdrowić. Ale jest członki rodziny, które odwrotnie, niektórzy nie chcieli dawać uzdrawiаться osobom po różnym przyczynom, a jest rodzice tam i kolegi, które na siłę chcieli uzdrawiać tych ludzi, które jest pod strachem, psychozą, psychicznymi takimi problemami i schizofreniей. Także jest sytuacja, kiedy bardzo mocno ktoś chce kogoś uzdrowić. Ja wam powiem, że to niewiele daje efekt, po pierwsze, kiedy ty to robisz na siłę. Po drugie, z takimi chorobami trzeba indywidualnie przyjmować, bo takie ludzie oddziaływają na innych pacjentów negatywnie. I takich osób trzeba przyjmować jeszcze z opiekunami. Także jest dużo problem z takimi pacjentami. Także ja niewiele
chciał by to przyjmować i tylko w jakichkolwiek sytuacjach no, indywidualnych, można powiedzieć, przy indywidualnych warunkach, przy indywidualnych jakich turnusach takich. Także to też bardzo ciężki temat, chociaż wiem, że ludzie stracili dużo sumienia, dużo szczęścia, dużo wszystkich takich można сказать, duszy i zabili im teraz umysł i te informacje przez 5-4G, 4-5G i przez медіа, kiedy informują o tym, że jest jakiekolwiek koronawirusy, nowotwory i wiele innych problem. Także тут człowieka zabijają. Jakby chciałeś by uratować czasami, ale to niezwykłe sytuacje. I trzeba indywidualnie do tego podchodzić. Jeden temat, o którym ja wcześniej mówił na filmiku, ja teraz wpisał też przeciwwskazanie. To temat związany z długotrwałym stosowaniem środków do rozżeżenia krwi. Co to jest? Dla mnie to katastrofa. Jest na tyle problem z tym rozżeżaniem krwi, że wy даже nie wiedаете i nie rozumiecie. Jest na tyle źle ja даже nie wiem, jak wam to powiedzieć даже. Jest na tyle ciężka sytuacja z tym rozżeżeniem krwi, że ja nie mogę даже człowieku coś poradzić. To nie rozżeżenie krwi, to oszustwo. To rozpuskanie krwi. I żeby zrozumieć, jak u was jest korek w kanalizacji, to wy dali jakikolwiek środek, to on nie rozżeżaje ten korek, a rozpuskaje ten korek. Wy rozumiecie, nie? Korek z jakichkolwiek produktów w kanalizacji, albo tam w losie, albo tam co, nie wiem co. No to rozpuskаются даже такие ciężkie rzeczy. Krew, żeby rozpuścić, jak mówić, to trzeba jakby rozżyżyć. To trzeba je rozpuścić. Jak wy rozpuskacie krew, która transportuje wszystkie elementy do komórek, no wy wiedаете, co to będzie. To wy rozpuścicie komórki krwi na początku. Później sami żyły. Bo to nie można uniknąć. I później, jak ja patrzę człowieka, do którego tak dotykаешь ręką, a його już синяк. Tylko dotknął. Jak його можна масувати, як йому вживати inne, stosować inne metody. Dla mnie to niezrozumiałe. To już ja nie mogę użyć faktycznie nic. Najlepsze rozżeżenie krwi to zwykła woda. Uwierzcie mnie. Zwykła, normalna woda. Rozżeżaje krew, jak wy chcecie. I wiele innych metod. Kiedyś porozmawiamy na ten temat. Także ja naprawdę nie mam nic do uzdrowienia.
людям, które stosują cały czas środki dla rozszerzenia krwi. Może dla mnie даже może gorzej jak nowotwór, gorzej jak ten koronawirus. Ludzie, którzy używają środki do rozszerzania krwi. Ja bardzo chciałbym zobaczyć oczy tych lekarzy, którzy przypisują to. Ja by poradził im samim spróbować to poużywać latami, jak oni radzą swoim pacjentom. I ja chciałbym, żeby oni zobaczyli na swojej własnej skórze, co oni radzą. Jeżeli wy nie macie nic do powiedzenia, nic dla tego, żeby coś człowiek używał, to trzeba zmienić zawód. Ja tak liczę. Bardzo ciężki temat z rozszerzaniem krwi. Mnie bardzo dużo znajomych używało. Wiele pacjentów przyjeżdżali, którym ja radził, oni mówią, tak, będziemy, a na samej sprawie na tyle zastraszony, że oni nie zdążyli tego zrobić. A ja podniał ręce i powiedział, nie, do widzenia, nie ma szans. Dalej nie będę uzdrawiał, bo to nie widzę, jak to można zrobić. Naprawdę nie widzę. Jak można dostarczyć elementy do komórek, kiedy krew rozpuszczona. Nie rozszerzona. Rozszerzona to wodę rozszerzają. To ciężki temat. Jeżeli jest jakiekolwiek pacjenty w ciężkim stanie, ale to związane nie z tym, że człowiek na przykład na ostatnim ratunku przyjechał, na przykład takie problemy jak zanik mięśni, tam na przykład stwierdzenie rozsiane, Parkinsona, niektóre sytuacje, kiedy ludzie, dzieci z porażeniem mózgowym, z zanikiem mięśni też, to bardzo dużo ludzi różnymi takimi dolegliwościami po wypadkach, po wylewach, tam na przykład jeszcze jakby jest stan wystarczający dla uzdrowienia, ale człowiek nie może samodzielnie funkcjonować. To takie ludzie obowiązkowo powinny przyjeżdżać ze swoimi opiekunami. Ja nie chcę, spróbował brać opiekunów dla osób, które przyjeżdżają, ale nie widział dużego sensu, bo opieka чужими opiekunami była bardzo marne efekty. Pacjent nieprzyzwyczajony do tych osób, to wstydzится, to denerwuje, to mu to nie podoba, opiekuny denerwują, i ta negatywna energia, ona nie daje możliwości normalnie uzdrawiać. Także każdy pacjent, który potrzebuje opieki, albo dzieci niepełnosprawne, powinny przyjeżdżać obowiązkowo z członkami rodziny i obowiązkowo z tymi, które naprawdę mogą poradzić, które nie będą denerwowali, które wierzą w to, co my robimy, żeby oni tylko wspierali tę pomoc. Także тут trzeba koniecznie zwrócić na to uwagę, kto będzie opiekunem tych osób niepełnosprawnych albo dzieci, których trzeba opiekować. Bo różne takie sytuacje były. Jeden przyjeżdża bardzo kochający taki, który daje pozytywną energię, a niektórzy przyjeżdżają i cały czas nudzi, cały czas niezadowolony. To znowu katastrofa. My tylko liczymy, że człowiek dostaje jednakowe zabiegi i powinien być jednakowy efekt. A wy teraz zobaczyli te przeciwwskazania, tylko jest tyle różnych sytuacji życiowych, które mają bardzo duży wpływ, więcej jak даже samo uzdrowienie. To sama atmosfera tego wszystkiego działa na człowieka. Jeżeli jest jakiekolwiek przeciwwskazania z tych przeciwwskazań, o których ja mówił, to człowiek pierwszy powinien zrozumieć, czy on
koniecznie chce uzdrawiać, mając te przeciwwskazania, jeżeli on koniecznie, mocno chce, jego rodzina chce i wszystkie kolegi, to wtedy można zwrócić do akademii, do kierowników, albo w Rosji, albo w Polsce, i wtedy będzie przyjęta jakakolwiek decyzja z dokładnym opisaniem sytuacji, jakiekolwiek przeciwwskazania, które jest. Także тут my podchodzimy indywidualnie, ale jeżeli jest przeciwwskazania, to ja liczę, że oni nie wymyślone z powietrza, to życie i trzeba o tym myśleć cały czas i myśleć o tym nie tylko o tych przeciwwskazaniach dla uzdrowienia, a w ogóle te przeciwwskazania przemyślicie bardzo mocno i używajcie tą informację dla siebie, że jeżeli takie problemy u was jest, które pisane w przeciwwskazaniach, to trzeba z tym coś robić, bo to nie przeciwwskazanie dla uzdrowienia w akademii, to przeciwwskazanie dla uzdrowienia człowieka, rozumiecie, nie? To na praktyce tego, co my robimy codziennie, ja opisał sytuacje, przy których efekty bardzo marne czasami jest w związku z tymi problemami, którymi człowiek posiada. Ja by wam jeszcze radził za każdej problemой zdrowotnej стоїть jakiekolwiek siły, jakiekolwiek grzechy, działania, karma. Co jest karma? To, co wy robicie, co wy myślicie, co wy radzicie innym, to wy dostajecie. Także jest wiele problem, które wy narobili ludziom. I jeżeli wy to zrobili, życie zrobiło tak, że albo to wróciło, albo to przyszło na was, to, co wy negatywnego chcieli innym. I to wszystko nakładaється. Także тут trzeba wam zrobić bardzo dużo dobrych rzeczy, żeby wy zlikwidowali te problemy, które robili wcześniej innym. Także jeżeli wy chcecie uzdrawiаться i mieć maksymalny efekt, a nie marny efekt, ja by wam radził przejść na stronę dobra, wiary, nadziei, miłości i wzajemnej pomocy. Żeby wy pokochali bliźniego, jak samego siebie. Także bardzo dużo trzeba zrobić na korzyść innych, żeby dostać uzdrowienie dla siebie. Хотел бы додать, że człowiek wyleczyć może tylko sam siebie. Ja o tym mówię i będę mówił. Także jeżeli wy chcecie mieć zdrowie z naszej pomocą, sami po sobie, albo z czyjś innej, nie ma znaczenia. Wy powinni i tak zrozumieć, o co chodzi. Tylko dobre rzeczy, tylko wy sami możecie poradzić ze swoimi problemami. My tylko do pomocy. I nasza pomoc, ja by powiedział, tylko 1% tego. Niektórzy myślą, że my bogi i robimy dużo. Ja powiedziałby to 1%. 99% to wy sami. Uruchomcie siebie funkcje, albo umożliwcie, żeby wam to pomogli. Jest wiele ludzi, którzy przyjeżdżali do nas, do Swobodźic i do Rosji tak samo.
żeby nie tylko uzdrowiиться, a przeszkolиться. I хто для себе, хто для родины, хто для innych. Ну і були такі ситуації, kiedy люди pod imieniem to, że oni pracują jak akademia, tak okazują takie same usługi, ale to człowiek nie posiadaje wiedzy, nie posiadaje niczym w porównaniu tym, co robimy my i używają jakby naszej metody. Ja by was bardzo prosił, jeżeli kto jest, вы видите, że ktoś pracuje pod naszym imieniem, кроме tych ośrodków, które opisane w naszej stronie, bardzo prosiłby poinformować nas. Dużo ludzi rozpoczynają produkować nasze rozpracowki, które ja rozpracowuję, a no, nie mam możliwości na to, żeby zrobić na przykład kropli na oczy. I dużo ludzi prosić, w przyszłości ja zrobię możliwe to. Zioła sprzedawać, no uwierzcie mnie, wiem, że to potrzebne dla was, dla wszystkich, dla moich pacjentów, żeby podtrzymać was w zdrowiu, ale no, na dzień dzisiejszy ja nie mogę tego zrobić. To ciężki dla mnie temat, ale cały czas robimy kroki, żeby to uruchomić. W związku z tym też, na przykład koncentraty dla uzdrowienia wzroku sprzedaje kilka osób. Ja już kontaktował, że wy robicie nie wiadomo z czego, nie wiadomo co, psujecie mnie reputację, wiecie co sprzedają do dnia dzisiejszego. Ja nie mogę powiedzieć, co tam sprzedaється, rozumiecie, nie? Czy to idzie na korzyść człowieku, czy to może człowiek zepsuć wzrok. Dla mnie to katastrofa, jak ludzie nie boją się sprzedawać takie rzeczy. Jak ja coś sprzedaję, no ja już 1000 razy sprawdziłby, czy to można, czy nie. Jak my robimy u siebie w ośrodku te krople, na przykład dla oczu, no ja wiem, z czego my zrobili. Ja wiem, że to będzie działać. To nie zepsujется, to nie straciło termin ważności, rozumiecie, nie? A jak człowiek sprzedaje, dla mnie to szok. Także prosiłby jeszcze informować o takich ludziach, będziemy działać przeciw nich, żeby nie robili tego, żeby nie psuli mnie reputację, nie podrabiali to, co my robimy, albo radzimy. Ja radzę to dla was. Każdy człowiek, jak zrobi w swoich warunkach, no to wiadoma sprawa, że i on zrobi. Dlatego ja daję poszczególne takie informacje, jak robić jakiekolwiek mieszanki, tam różne takie rzeczy, kropli, bezpośrednio, bez no, żadnej dezinformacji, żeby wy zrobili to. Tam faktycznie opisano w drobiazgach, jak to zrobić. Даже filmiki ja robił, jak zrobić jakieś czopki, tam albo różne takie maści, tam coś takiego. Także pokazywał to, jak to ja robię faktycznie. No. Także ja daję dla was, żeby wy to zrobili. Nie lenitесь, ale nie kupujcie tego, co ciężko przemyśleć, kto to zrobił. No i nikt nie podpisuje pod tym, kto zrobił. Jak przyjdzie sytuacja, że człowiek zepsuje sobie wzrok albo zdrowie, później powiedzieć, że to było zrobione po przypisu Aleksandra Chareckiego. No przepraszam, no ja już nie wiem даже, kto to robił, jak to robił i z czego robił. No. Także dzisiaj bardzo długa rozmowa i na dzisiaj, myślę, już skończymy. Chciałbym, żeby każdy człowiek, kto chce uzdrowić się, nie tylko u nas, a sam po sobie, żeby on przeczytał naszą stronę www.medycynaludowa.com. Jeżeli kto chce, może pokupić książki, pierwsza, druga część książki, którą ja wyprodukował, jest dostępna.
Є дуже сродків, які ми споживаємо для здоров'я, то ми на тим не заробляємо, мені то не обходить. Я тільки роблю для тих, хто пошукує якусь допомогу, щоб ті речі були для вас скутечними, щоб ви не пошукували якихось подрубок або мали wszystko, co trzeba pod ręką. Także ja kolejny raz dziękuję was wszystkich. Bardzo